Witam wszystkich z tej strony Tula i przed Wami kolejny Don't Starve na modach. Tym razem będzie to kocur, tak, który wygląda świetnie, zobaczcie. Ma na imię Wisp, nie wiem czy tak dokładnie się to czyta, ale w opisie było, że nie jest to zbyt mądry kot, nie potrzebuje zbyt dużo sanity. Ale ja tam się z tym nie zgadzam, bo kocury są mądre. Ja uwielbiam koty, także ten mod dla wszystkich fanów kotów, choć nie tylko w sumie, bo jest naprawdę bardzo fajny i sympatyczny. Nie jest zbyt skomplikowany, nie ma jakichś tam dodatkowych itemków, ale mimo to myślę, że jest warty uwagi. Także co, zaczniemy może od statów, jak zawsze, więc ma 100 głodu, 150 sanity, także ma sporo. Ale ma 75 tylko zdrowia, niestety, ale to sobie zaraz zobaczymy, jak on radzi sobie w walce. Czekajcie, niech ja spojrzę, gdzie my tu mamy jakiś, choćby pająka, nie widać nic niestety, ale to nic, to sobie zaraz zespełnimy, żeby to zobaczyć. Tu gdzieś mamy te ich kokony. Mam. Dobra. Może jeden wystarczy. Tu go sobie splantujemy. Ale to za chwilkę. Także tak. Staty już mamy omówione. I co? Jak na prawdziwego kocura przystało? Je mięso. Je tylko mięso, warzywek nie je, zaraz wam pokażę, proszę. I ten odgłos, no po prostu odgłosy jego są genialne. Zobaczcie, jak prawdziwego kota. Miauczy, mruczy, jest naprawdę super, bardzo mi się podoba. Także jak widzicie, samych warzywek nie zje. Ale tutaj mamy meatballsy, także już jakieś przerobione, zobaczcie. Spokojnie może wcinać, także nie ma z tym problemu. Rybki też. W sumie szkoda, że nie na przykład samych ryb. To fajnie by było. No chociaż byłoby to na pewno trudne, ale wiecie, kocur to byłoby super. No i tak, je tylko mięso i obojętnie jakie mięso. Także mięso z potwora również, proszę. Nic mu tu nie spada, rośnie tylko głód. Także całkiem fajnie. I co, może zobaczymy w sumie, jak on sobie radzi w tej walce, no bo ma tylko 75 tego zdrowia. Ale myślę, że sobie poradzi. Chodź, panie, zobaczymy. O, jaki ma dźwięk. Patrzcie, widzicie? Także raz, dwa poradził sobie z pająkami. No w końcu to jest kocur, czyli łowca. Ma pazury, także myślę, że on w sumie chyba szybciej nawet atakuje. Tak mi się wydaje. W sumie nic tam o tym nie było, ale tak to wygląda, jakby szybciej. Wiecie co, postawimy może sobie jeszcze jeden, ok. Zobaczmy jeszcze raz. No, chodźcie. No, zwykła dzitka w sumie, a... No i patrzcie, jeden tylko mu spadło, także spokojnie sobie z tymi 75 HP-kami poradzi. Tak myślę. Także... Nie jest źle. Zrobiłam mu tą czapkę z tych z kocieszopów, bo chciałam zobaczyć. Patrzcie, jak fajowo wygląda, zobaczcie. Śmieszny jest, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Tutaj jeszcze ma te kudły takie odstające naokoło. No i te dźwięki są... No patrzcie, one są najlepsze. Także tak to wygląda i... Jak to kocur ma sierść. I ta sierść tutaj ma też swoje dodatkowe znaczenie, bo... rośnie ona na taką maksymalną długość, to jest 5 dni, czekajcie, idzie noc, to ja sobie troszeczkę przesunę, rośnie 5 dni i wtedy możemy ją sobie ściąć. Także zrobimy sobie, nie, tutaj to było chyba tak. Tak. Przesuniemy czas. Okej. I tadam, proszę, ogoliliśmy naszego kocura i zobaczcie, ile tego wypada z niego.
12. Także naprawdę całkiem fajnie. I ta sierść dodatkowo trzyma ciepło. Także na zimę jak znalazł. Coś jak broda u, nie wiem, u Ebera czy u Wilsona. Także nasz kocur ma sierść, która właśnie chroni go też przed ciepłem. I widzicie, to z niego wypada tak, że już nie trzeba obniżać sobie sanity na przykład, jeżeli było nam to potrzebne inny z królików czy z czegoś, tylko od razu mamy z naszego kocura. Także tak wygląda nasz kot. Tak jak mówię, nie ma dodatkowych itemków, ale myślę, że i tak jest całkiem fajny. No mówię, i przede wszystkim kot. I taki w sumie, zobaczcie, prawdziwy kot. Fajne ma w ogóle kolorki i tutaj ta sierść, także naprawdę super. No i te odgłosy. To jest najlepsze, to mi się podoba najbardziej. Także cóż, myślę, że to na tyle. Polecam naszego kocura wszystkim fanom kotów. Zresztą nie tylko, bo jest naprawdę fajny. Można sobie spokojnie nim pograć. I co, ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym Don't Starve na modach. Pa, pa.